Tikulandireni pano pa Times mpulogalamu inanso ya Tikudziweni. Mpulogalamu yathu yalero ya Tikudziweni tifuna tidziwe munthu wina wa ndale amene, pakuti mbiri ya Malawi ya ndale imationetsa kuti kuchokera mu nthawi ya chipani cha Malawi Congress Party pamene chinkalamulira dziko lino kudzafikana lero, pachitika zambiri ndipo ambiri achoka mzipani ndi kulowa zipani zina. Koma funso nkumati, kodi nkotheka kuti munthu mmodzi kapena munthu ungathe kukhala membala wa chipani chimodzi kuyambira kubadwa kwako kufikira pamene mwina udzamwalire? Mpulogalamu ya lero ndili ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha Malawi Congress, Mayi Dinala. Tifuna tiwadziwe mbiri yawo, moyo wawo komanso moyo wawo wa ndale. Zikutheka bwanji kuti kufikira tsopano chipani chimene amachidziwa ndi cha Malawi Congress? Musandisiye ndekha, mukhale nane mpulogalamu ino ya Tikudziweni. Tikudziweni mayi, muli bwanji? Tioba, uli bwanji? Tili bwinonso. Tathokoza, mwana wanga. Ndangoti mayi Dinala, kodi dzina lenileni ndi ndani? Rosebe Dinala. Rosebe Dinala. Yes. Takulandirani pano Tikudziweni pa Times. Tathokoza. Kodi amayi muli ndi zaka zingati? Inetu ndakwanisa zaka 80 pa 8 August chaka chathachi. Chaka chathachi mwakwanisa zaka 80? Ndakwanisa 80 years pa 8 August. Kuteko pano tikulowa pano ndi chaka cha 81? 81. Chabwino. Ndithu ndithu. Inu mwachita kuvaliratu uniform yonse ya chipani cha Kongeresi. Kwa basi. Inu tatiuzeni, Kongeresi munalowa liti? Ine Kongeresi nalowa kalekale. Ndine amene ndinakachengamira Dr. H Kamuzu Banda. Mmene amabwera? Mmene abwera ku airport. 1959? 1958. 58. Aha. Tsopano lino zimene zinachitika zache. Amalume anga anali alali Lubani. Alali Lubani omwewa amatchukawa? Omwewa amakhalapo. Eh, pa Wanderers pa, timati pa Wanderers lero. Pamene paja. Ndiye anali malume anu? Ndi amene anali ankolo wanga. Ndimene anakhala pasi mwanja asangala mwanja wa makata kuti ya ife tatopa ndujeni ndi Weresike. Ndi Weresike. Kuli bwino titane wina kati kupa kuti anayenda pasi. Akuti kupita akuti ku South Africa. Iya, ku South Rhodesia. Ndiye tikufuna amene timuyitane kuti abwere, tilembe kalata. Ndiye adakhala pasi kugwirizana. Kuyo ndi holo kuja. Holo yomwe yandiyande ija. Ndi adalemba kalata yomwe itana Dr. Banda uja. Ndiye kalata yapita basi, kumangokhala ali kapena sayankha, kenaka ndikuyankha ali ndibwera. Ali ndibwera. Mubwera? Eh, o chabwino. Ndi amalume anga anali ndi matraki. Alubaniwo? Alubaniwo. Nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo anali ndi matraki ndi magalimoto ang'onoang'ono, mapikapu. Basi no ndeno akuti basi, akuti akubwera. Mubwera liti? Nkugwirizana nawo. Ndakuti awo basi, tiyeni tikamuchingamire. Ndiye tidanyamuka kupita ku airport. Airport yomwe yachilekayo? Yomwe ija. Pamene paja sipanali munthu akudatu. Padali mabuno. Munthu akuda osafika, ankale mkati muja kokhala ndi konkuja kuja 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 osakafikako iyayi, munthu akuda asaponde, anali mabuno. Ndiye basi no kuchita kukhala kuchita kudikira ndege, nanga ife ngati timadziwa Dr. Banda ngati Simmamuziwa ya. Sitimamuziwa. Basi, ndege yafika, wu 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 wu, yatera pasi. Itatera pasi, asika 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 asika, akuona Dr. Banda sakutani, sakutsika. Ndati ala, mwamupha, mwamupha lero pano tikocha airport. Anthu anakalipa, anakhalipa kukalipa osati pano lero tikocha airport, lero pano tikocha airport. Amene mwamponya nyanja kamene mwamupha. Ndiye mabuna kuti yayi, sinampe malo moti amakata kuti ujeni asalowe anthu akuda. Ndi akuna kuti ndani amene akudziwa telephone number yache? Ndakuti ife. Ndakuti tiyeni lowani. Ndiye ndeno ndikumuonesa munthu mmodzi mmene muja ndikupita nkukamba foni, ndakuti yayi, ine ndayima pano pa ujeni apa pa Mwayiwala. Pa ai. Ndimakumbukiratu. Paujeni pa Pa Salisbury. Iya, pa Nairobi, pa Kenya. Pa Kenya. Ndayima pano pa Kenya. Ndibwera. Ndi basi kubwera kuza anthu ali ayi, alipo, ali moyo. Abwera. Abwera. Ndiye tipite pasogolo, wabwera, tifuna tifike pamene anabwera. Eya, tsopano pamene anabwera, pamene pa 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 Pachirekapo. Pa 6 July po. Atafika, anasika ndege. Atasika ndege, akuti ameneyo ndi amene wabwera, wabwera ndi ameneyo. Ndi basi, ndi akuna kuti mawu ache, anthu anga, anena kuti ine sana kuti anthu anga anati ine ndabwera, koma sinatenge ndalama, sinatenge china chilichonse, koma ndabwera ndi mawu okha kuti anthu inu mulimbikira kulima chuma chili nthaka. Mutenge khasu, chisenga, ujeni, nkhwangwa, muyambe mphanje. Ndiye chuma chili muti, chuma chili nthaka. Ine ndakubwera manjamanja, sinabwera ndi china chilichonse. Ndi mawu ache amene ananena. Ndizoonadi, Kamuzu sanabwere ndi ndalama iye? Asanabwere ndalama. Inu munamuona siku imene akufika? Kumuona ndi maso angawa, osanso kumva. Onse amene atenga mipando, anthu ambirimbiri aja, iyayi. Kunalibeko? Kunalibeko. Ndiyeno munakhalano membala wa Kongresi kuyambira siku limenelo? Ine kuyambira tsiku limenelo, tsopano ndikuwuzeni pamene anapuma eti. Ndizikulongosolani. Akafuna kupumira nyumba ya alalubani amamanga kuchilimbako. Ndiye inali isanatenda kuti ayi, yanga ndiyosatha. Ndiye paja pali msewu wa Machinjiri. Kale kunalibe wazale wakoma Wa Machinjiri uwu. wa Mapita kwa Kahumbe, kwa Kubwalo. Eya, eya, mbali iyi kunali manyumba. Ndi pamene anayima Dr. H Kamuzu Banda ndikupuma apo, ali apuma apapa, pamene paja adapuma. Ife basi kuthamanga kuzafika pa Malamulo football ground paja. Pamene pajapa. Kuchitawira kuja. Kuchitawira kuja. Pa Service Day paja. Pamene paja panali pena pache pokwera chonchi. Ndikumandikirira. Eya, basi pamene paja ndi kumadikirira basi. Kenaka wa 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 wapumapuma basino, tamona watani, watulukira. Atatulukira basi, inkosi yamakosi Gomani oyamba ndamene anamveka ka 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 kaujeni kaja ka ka kasikumba amavala kaja. Mkazi wa inkosi Gomani oyamba ndamene anamveka, amamvekera pamalamulo. Inu mukuona zimenezo? Ndikuona ndi maso angawa. Ndiye Kamuzu watenga boma, wakhala president. Eh. Inu anakupasani mpando uliwonse muchipani cha Kongresi? Ine pano ndimakana atu. Chifukwa chani mmakana? Ine sindimafuna mpando. Aa, mpando uliwonse ndimaukana kuti ndikati pano ati ayi, ine mpando yayi sindikufuna. Bwanji pano? Ati ine mpando yayi sindikufuna, kwakuti nthawi imeneyo aliya chabwino, ndi ndinakala ujeni, branch chair lady. Kuchitara kuja chitawira chija zingwangwa kulokosa Oyambirira. Oyambirira. Ujeni, branch chair lady. Ndiyeno nditakhala ujeni, branch Chair lady. Chair lady. Nthawi imene ndikugwira ntchito ku chipatala. Munali kulondere mumati, eh? Ya, kulondere. Ndi basi no, yayi mayi, mpando dati yayi, ine mpando yayi. Mpando sindikufuna, mpando azikanthuwo. Ndi basi no, ndimeneno anakhala mwanja awo jana awatu andani awa mwanja malemu Arosi Chiwambo. Mayi Tsamwa. Ama malemu amayi Tsamwaja amaja ndi ambuyo. Oh, koma mayi Chiwambo. Amaja anali aweresike. Ankana kuti ayi, dziko lino sangakhale munthu akuda osatheka iyayi. Lino ndiazo nanga yosana achikulire. Ndiye zimene amazowa ndiza Zaweresike. Ndizazunguzo, ndiye samazowa kuti munthu akuda akapangenso zoposa azungu aja. Chabwino, tsopano inu Kamuzu amakuziwani? Amatiziwa kwa basi. Kuti uyu ndi Roseby Dinala? Kwa basiso. Mmacheza naye Kamuzu? Kwa basiso. Inuyo mwachidule, Kamuzu anali munthu otani? Anthu amanena zambirimbiri za Kamuzu, koma kwa inu Kamuzu anali munthu otani? Kamuzu anali munthu wabwino kwambiri. Musaterwe. Anthu amangokamba zambirimbiri, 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 amango tsopano kuputa kwache. Ineyo ndikhala wabwino. Ngati ana ananga obwera mbuyomu apanga zoyipa, ada Oyipa iwe. ndikwatoma ndine. Koma chichonse chimwe chimwe chile Kamuzu samaziziwa, kaya zamakadi Kamuzu samaziziwa. Zimene zimapanga ndi nduna. Makadi tiyeni mpikisano, tichite makadi. Iye Kamuzu anakana kuti ineyo sindimadziwa kuti anthu amaguza makadi, samaziziwa. Tsopano munali anthu ena ake anachita nkhanza mu nthawi ya Kongeresi ija. Inuyo anthu amakukondani mpaka na lero, amakutchulani Mayi Dinala, mayi wa Kongeresi, mayi wa Kongeresi. Chifukwa chani inuyo simunakhale nawo gawo la anthu ankhanza? Ayi, ine nkhanza ndinalibe. Changa chidali chikondi, osati masewera ayi. Changa chidali chikondi basi, kukonda wina aliyense, osati masewera. Ankhale tikapita ku tikaenda kupita ku misonkhano, magalimoto onse ndimaliyesa anthu ndi ndalama zanga. E, ndimafuna ndifunsenso pamenepo kuti mu nthawi ya Kongeresi anthu analiyerera kwambiri ndipo anthu analemera. Inu munaliyerera nawo kuti kupeza nawo chuma, ndikumanena kuti chuma chinachipeza chifukwa cha nthawi ya Kongeresi? Iyayi. Mwasekatu amayi. Monga Bible linanena kuti wina aliyense ayenera kudya thukuta lache. Bible linatero. Sikuti udalire kuti koma ndiyese wakuti wakuti, aliyense udye cha thukuta lako. Chabwino. Ndiye tibwereno ku chipani. Inuyo ngati mayi wa chipani, kuchoka kufika 1992 anthu asintha zipani. Anthu anachoka ku Kongeresi anapita ku UDF, anthu anachoka ku UDF anapita ku DPP, anthu anachoka ku DPP apita ku UTM, PP. Inu chifukwa chani mpaka na lero simunasinthe kulowa zipani zinazi? Samakufunani azipani aja, kapena simafuna mutalowa? Chinachitika ndi chani, kapena chimachitika ndi chani? Ine sikuti azipani samandifuna. Amabwera. Azipani amandifuna, koma ineyo sindingakhale kali Yudas Iskarioti opereka Yesu. Ambuye Yesu anapachika ndiye 1 pound 10, koma Yudas Iskarioti 1 pound 10 sanatani? Sanaidye. Anatani? Anafa. Anafa. Ndiye inu simungasiye chipani cha Kongeresi? Ndipo sidzasiya mpaka kalekale. Ndakulira mo, ndakalambira momo. Ndiponso ndizafira momo Kongeresi. Chabwino. Chipani chija chakhala m'manja mwa atsogoleri osiyanasiyana. Achakwamba anachiyendetsa, a John Tembo anachiyendetsa. Pano tili ndi abusa amene akuyendetsa pano. Mukuwadziwa president apa? Eh. Ndi ndani kodi? Dr. Lazarus Chakwera. Ndi uje ndi David wawo, Mr. Sidik Mia. Chabwino. Mukamachiona chipanichi mmene chayendera kufika na lero, inuyo mukuona kuti anthu amene achiyendetsawa anachiyendetsa bwino mmene Kamuzu amachifunira, kapena pali ena anachisokoneza, kuyambira pa Chakwamba, pa Tembo, kufika lero? Amene anasokoneza chipani chipola poyambirirapo ndagwanda Chakwamba. Anachisokoneza bwanji? Anasokoneza, anachichita MCP AFORD Alliance. So pano atembo ndikuona kuti ine ndine ujeni MCP. Ndiye tonse tinapita kwa Tembo ja a MCP. Kusonyeza kuti inu mumafuna kuti chipani cha MCP chizikhala pachokha? Pachoka basi, pachoka basi. Ndi Malawi Congress Party basi. Basi. Kuteroko pano munalembesa voti yanu? Osati maseweraso. Kongeresi basi. Congress basi. Chabwino, tipite patsogolo pang'ono. Azimayi amene mumayenda nawo kupanga nthawi ya nyimbo, inu mukuona ngati kuyimbira Dr Banda nthawi imene ija, mmakakamizidwa kapena kunali kufuna kwanu kuti muyimbe nyimbo zija? Kufuna kwathu. Monga tidayimba nyimbo yakuti "Mtendere ku Malawi, tendere ku Malawi unayambira pa ukasungu gogo chenda waka, gogo chenda waka anabala maya mayi kupingani, anabala ngwazi bamba ngwazi ati umbola ku Malawi, talandira, talandira ufulu Malawi, talandira, talandira ufulu." Mumakondwera kuimba nyimbo zimenezi? Kwa basi, kondwa, kusangala kwa basi, osati kukakamizidwa ya. Tsopano lero anthu sakupeka nyimbo bwanji? Sindikuziwa. Mumakumana nawo anthu ndikumapatsa malangizo? Anthu aja a Malawi Congress Party amapeka moja wa Hilda Majankhosi. Chabwino. Ndiyeno inuyo mukakhala chete kumkumbukira malemu ngwazi Dr Kamuzu Banda, ndi chinthu chiti chapaderadera chimene mumamukumbukira nacho chimene simuzayiwala moyo wanu wonse? Inetu angwazi sinzayiwala olo pang'ono. Anabwasa umozi, kumvera, kukhulupirika, ndi kusunga mwambo. Chabwino. Mukuonera programu imeneyi, programu yati Kudziweni, ndipo mpulogalamu ya lero ndikucheza ndi Mayi Rosemary Dinala. Amenewa ndi membala wokhazikika wa chipani cha Malawi Congress. Kuyambira 1958 kufikira lero sanasiye chipani chimenechi. Mumve kuti ticheza nawo bwanji pamene tikumaliza mpulogalamu ya Tikudziweni. Mayi Dinala, tikuyandikira mu chisankho pa May 21. Tipita ku chisankho. Inu mukuona kuti chipani cha Malawi Congress chakonzeka? Takonzeka osati maseweraso. Azimayi, kodi mwakonzeka? Ife takonzeka kale, voti yathu ili ready kale. Ya Lazarus Chakwera nda A Sidik Mia. Nda Sidik Mia. Tsopano mukuona kuti chaka chino mungathe kuwina, kulowa mboma? Ndipo tikulowaso mboma. Chifukwa chani muli chikhulupiriro chotero? Ineyo ndili ndi chikhulupiriro chathunthu kwakuti sindikakuuzeni zambiri yayi. Anthu amandipeza kunyumba kwanga, azipani zinawo, kuti mayi, ife tinano uku, ayi, ife mayi tinano. Inu aChakwera mumaziwa kapena makuziwani? Amandiziwa kwambiri. Inu aChakwera mukuona kuti chipani cha Congress cha Congress achitengera pati tsopano pamene chafikana aChakwera? Achitenga bwino kwambiri. Eti? Kwa basiso. Mukayerekeza ndi nthawi ya Ngwazi, zikugwira bwinobwino? Zikugwira ndithu. Chabwino. Ndiye aNgwazi analimbikitsa kuti anthu tilime, munati tigwire ntchito, ndiye dziko linatukuka kufika pamene linafikana pano. Lero mukamaliona dziko la Malawi, inuyo mumati lili pati? Ayi, dziko la Malawilo ndi momwemo nangasi wena ma mwina malinga ndi nkhani ya ndalama yoti alimise kumundako zikuvuta, ena sakati kukayira maokha. Ayi ndithu, anthu ena akulima bichocho pang'ono pang'ono. Chabwino. Kachipanga akumatola ndithu. Chabwino, pano muli ndi zaka 81. Mphamvu zanu mukuziona zotani tsopano pogwira ntchito zachipani? Ndi nyonga osati maseweraso. Ndinazo nyonga osati masewera, nyonga ndinazo osati masewera, nyonga zilipo osati masewera, ndinazo nyonga. Kwa basi. Ndiponso sidwadwala. Ayi, akuti kuti chifuwa kapena akuti apa patani apa, mmene ndimene ndili. Chabwino. Nthenda iliyonse thumonge mulibemo. Mulibemo. Chabwino. Eh. Ndiyeno malangizo anu ndi otani kwa masapota a Malawi Congress oyeti kupita ku chisankho? Inu anzanga masapota a Malawi Congress Party, chonde chonde chonde, tiye tonse tigwirane manja. Tidalembesa mavoti athu, voti athu tikavotera Dr Lazarus Chakwera pamodzi ndi a Sidik Mia. Tisapite kwina kulikonse ayi, tivotere anthu athu amenewo kuti chaka chinocho 2019 bomali ndathu titenge ndithu osati masewera, boma tilinyamule basi, palibenso china iyayi. Chabwino. Zikomo. Kunjaku kukumvekamveka kuti anthu ena kumapanga ziwawa, kumamenya anzawo, kumaononga chuma ndi magalimoto. Inuyo ngati mayi wamkulu, veteran, malangizo kwa anthu andale alero ndi otani pa nkhani za ziwawa? Umenewo ndi umbuli. Umene wet? Umene ndi umbuli, kusaziwa, kusazindikira, kusaziwa ndale, chifukwa munthu wabwinobwino wanzeru zache sungamauze ana kuti tiyeni muzikamya muzikana ujeni magalimoto azipani zina. Aa, upeke ndi umbuli, kusaziwa, kusazindikira, zimeke ndi mbuli. Muli nkhani ina imene yachitika, tifuna timve kwa inu. Anzathu achi alubino akuphedwa mdziko muno. Inu ngati mayi wachipani cha Malawi Congress, nkhani imeneyi imakukhudzani bwanji kapena mumayimva bwanji? Ine nkhani imene imatiuza kwa basitu, chifukwa malubino sikuti ambira lero. Kuyambira nthawi ya Kamuzu kunali malubino ambirimbiri, koma sindamve akuphedwa. Koma tikumva kuti akuwapha kuti akuwagulisa kuti azipeza ndalama. Chimene amene amene ndi matemberero, ndi matemberero akulu kwambiri, ndi matemberero zedi akulu kwa basi. Akhale munthu kuti utani utani sungapeza madaliso, amene ndi matemberero. Chabwino, pamene tikumaliza programu yathu ndikuphera mphongo, ndimafuna tifunse nkhani yofunika kwambiri. Munanena kuti nthawi imeneyi nkhani zimene zimavuta za makadi, nduna zija zimapanga mpikisano, munatero eti? Eh. Kuti ino wokha apeze kuti amene ali patsogolo ndi ndani. Ndani, eh. Eti? Eh. Chabwino, ndiye kuti kwa inu zina zimene anthu amanena kuti MCP imachita za nkhanza, sanali Dr Banda iya? Ayi ayi, ndikane pano, sanali Dr Banda olo pang'ono. Dr Banda anali munthu wachikondi. Kwa basi. Ndiye dziko la Malawi limakhala ndi nthawi yokumbukira ufulu umene tinalandira, mwinanso pa 3 Marichipa, komanso pali masiku amene timakumbukira. Kwa inuyo, mukanakonda Kamuzu tikanamukumbukira motani pa zimene anachitira dziko lino, kapena mmene timamukumbukira Kamuzu zimakwanira? Sizikwanirayi. Sizikwanira? Mm. Mukanakonda tikanamukumbukira motani Kamuzu? Iyi nditu popeza pona ngase maulamuliro Amasinthasintha. Amasinthasintha. Ndiye sindingati kulamula kwa bena ya. Nditu bwezi likumakhala tsiku loti takhala pasi tonse, kukhala pa ndikukhala ndi ndikukhala ndi mapemphero anya mwanga muja timakita muja. Basi ndikukhala ndikupemphera pemphera kupemphera Kamuzu kuti mzimu wache uzemutendere. Chabwino. Eh. Mwa nyimbo zimene mumayimba nthawi imene muli mtsikana mu chipani cha Malawi Congress, mwayimbapo ziwiri zitatu, koma pamakhala nyimbo imodzi imene munthu umati ukamakhala umayikumbukira nthawi zonse. Ndi nyimbo iti imene inuyo mayidinala mukamakhala mmayikumbukira kwambiri mu chipani cha Congress? Ehe. Nyumba yachayamba, nyumba yachayamba, nyumba yokongola mwayimanga tere, nyumba yonga chombo mwayimanga tere, nyumba yokongola mwayimanga tere, nyumba yachayamba, nyumba yachayamba, nyumba yokongola mwayimanga tere, nyumba yonga chombo mwayimanga tere, nyumba yokongola mwayimanga tere. Angozi mwamanga bwanji tere, mwanga tere. Angozi mwamanga bwanji nyumba, mwamanga tere, nyumba yokongola mwamanga tere, nyumba yonga chombo mwamanga tere, nyumba yokongola mwamanga tere. Ng'oma zikulikitika. Zikukulikitika ng'oma. Chabwino. Osati masewera. Ndiye munthu wachichepere ngati ineyo, agogo, mungandiuze kuti ndivotere MCP chifukwa chiyani? Fa ambiri ife MCP sitimayiziwa, timangomva mbiri zina, koma inuyo mungandikope bwanji munthu, ana masiku ano, kuti azavotere MCP? Ayi ndithu. Anyamata, tikuuzeni zona zokhazokha, votani MCP. Mukavota MCP, nokha muzaona kuti zinthu zatani, kodi zizasintha. Muzaona nokha, sikuti nditokamba pano yayi. Muvote MCP, nokha muzaona zotsatira zache. Zingati chani chita zasinthe ndi chani? Ife tikufunatu nkhani za maphunziro. Mukuona kuti Kongeresi ingabwenzerese maphunziro? Osati masewerasoyo. Zachipatala? Chipatala, mchipatala pakali panopa apapa palibe mankhwala. Pa Queen's pa? Pa gulupupa? Pa Queen's pa mwana wanga anadwala. Mnyamata wanga atadwala, kupita ku Queen's kuti ndalibe mankhwala. Mpaka anatulukapo kukachita kugula mankhwala. Ujeni, mdzukulu wangaso anachita ujeni kukuka ku Queen's ko. Akuti kuno ujeni chani chimapotika chichibayo, ndipo ndi ntchito sanakayambeso. Kulibe mankhwala. Ndiye kuchita kwache anapasa ndalama, ndopita kugula mankhwala, ndi amene akumwa. Kulibe mankhwala, kulibe. Kulibe. Ifeyo kungoti mwativotera, mankhwala mchipatalamo uzakhala mpwechepweche. Muzatenga kuti? Amatenga kuti? Iye inu muzatenga, nanga sa anthu akulephera kutenga mankhwalawo? Eh. Inu muzatenga kuti? Tizapeza njira zopeza mankhwalawo, kaya kugula, tizagula nkumaka zipatalamo. Kulibe mankhwala ena aliwonse kuchipatala, kaya kugula tizagula kuyika mzipatalamo kuti anthu athandizike. Kodi atabwera achipani china kuti akupatseni, akuguleni, ife timamva kuti anthu amagulidwa, atabwera kuti akuguleni, nanga sipano mwakula amayi, mukufuna nanunso muzimwati, inunso mungalolere kuti musinthe chipani? Ndipo sizachita, ndiponso anthu okhaso amaziwa, amaopaso, ndipo ndiponso sangayerekeze. Eti? Sangayerekeze olo pang'ono. Eh. Chabwino. Kodi inu tinakufunsani funso lonena kuti zimene mungafune tinchitire Kamuzu kuti tikondwere moyo wake, munalongosola. Eh. Koma pali nthawi imene inu Kamuzu anakumvesani chisoni, zitanchitikira china chake chimene mumamva chisoni kuti sizinachitike bwino? Eh, kwa basi. Ndi nkhani iti? Ine zimene zinandimvesa chisoni, zimene zinanchitikira Kamuzu nthawi imene zimamveka za Mwanza, akuti Mwanza case. Mwanza case, Mwanza case, ndiye basi no. Anthu akuti basi zimenezi wapanga ndi Kamuzu. Wapanga ndi Kamuzu, eh. Ndiye ine ndimachoka kupita kumudi. Kamuzu ali kumudi nthawi imeneyo? Eh, atachosa kuja kujeni. Kusanjika. Eh, atawako acheya. Eh, a Bakili Muluzi. Eya. Ndiyeno ali kumudi. Akuti basino apita kuti akange mlandu. Ndiyene ndimauza azimayi. Tati azimayi, tiyeni kwamema azimayi onse kupita kumudi kuja. Pamene paja ngoma gidigidi, ndati panopa kupanga nzako, ndati panopa Kamuzu akati akutulusa, aliyense avule salu, agone maliseche, agone gala, galimoto itani, itiponde. Kusonyeza kuti Tibala uku ndi uku. Iwene anthu ndakasa kukotiko kuti basino tione kuti zinthu zikhala bwanji. Ndiyeno zimene zija zinalephereka. Ndiyeno tinapita kujeni uku, loya wache anali Kamudoni Nyasulu. Ndiyeno tidapita ku Clock Tower, ndinawo anthu, ndati anthu inu, tiyeni kujeni kujeni ku Damian House. Ndiye titazolazola ujeni ujeni, titavala ziguduli, titazolazola zimapulusa chani china zimatope, ulendo kuja kujeni kwa Kamudoni. Kwa Kamudoni Nyasulu, Nyasulu ku Kuchayamba. Iya, ku Damian House. Ku Dramea House. Ku Damian House. Ndiye tikuimba pamene kuyo ti chino chino ujeni, anganga ino. Tikuimba, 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 ndati nonsenu mukhale pansi pano, muzimba ngoma yanu, muzivina mwamba, ndikwera ndekha. Ndiye ndinakwera ndekha mwamba, basi ndakwa mwamba muja, Kamudoni Nyasulu kuona kuti amadina abwera, kumuza sekretary wawo, ali mumuza kuti ndapita khoti. Basi ndalowa mkati muja. Ndikwanga tu chifukwa Kamudoni Nyasulu ali moyo. Ngati avuta kuti andisuse. Basi no ndati ali khoti, ali eh, ndati chabwino, ine ndikhala momo. Ndadikira mpaka na abwere kuti kukhoti. Kukotiko ine du momo, osachokayi, mpaka na ilo anthu pansi pakutani akupina. Sipona ndiye zinamvuta kuti konanga ndisika bwanji, pansi pali anthu. Umu akanena amadira zita bwanji, ndaona akubwera. Akamudoni achi. Akamudoni achi. Achokera uko, basi atachita choncho, ndagwa pansi kuti gudubuza gudubu gudumu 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 gudumu. Ndati Kamudoni Nyasulu, ndabwera kuti ine undimange. Kamuzu ndi munthu wachikulire. Iwe ongenetu Kamuzu akakwere mastepe aja akaika mulandu, munamumva kuti Kamuzu anapanthu. Ndabwa panopo kuti ineyo undimanga ineyo mmalo mwa Kamuzu, kapena undiphe ineyo mmalo mwa Kamuzu. Ndabwera kuzazipereka ndekha watunthu. Usiye Kamuzu wakula wakalamba. Angapita kuti akakwere mastepe aja, ngati ino maloya amakukanika kukwera mastepe aja, ankali ine mastepe amatikanika. Ndiye mpaka nanditu munene kuti apite akange mumlandu. Ndabwa kusazipereka gudumu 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 gudumu. Ndamene malemu keti kainja amva kuti amadini ato alowa umo. Ndaona na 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 usalo. Ndiye akuti amadina basi pepani, ndamva. Zatha, Kamuzu sapita so kuti kukhoti. Kukhoti. Kutha kwangani yakhoti ndokomweko. Chimenecho chinakumvesa ni chisoni kwambiri kuti Kamuzu amafuna kumangidwa. Eh, kwa basiso. Ndipo mukamakhala lero chete, mumaona kuti sizinali zabwino iye. Sizinali zabwino. Chabwino, timalize motere, mayi Dinala, ifeyo takondwera kwambiri kuti munabwera pano pa Times. Ndipo takudziwani ndipo takumvani. Maliza ndi nyimbo yanu pamene mukuyimba kuti mumalize zonse. Chabwino. Tendere kumalawi, tendere kumalawi, unayambira pa kukazungu gogoyenda waka. Tendere kumalawi, tendere kumalawi, unayambira pa kukazungu gogoyenda waka, gogoyenda waka. Anabala maya mayi kupingani, anabala ngwazi bambo ngwazi ati umbola ife kumalawi talandira, talandira ufulu kumalawi, talandira, talandira ufulu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi mmene tachezera mpulogalamu imeneyi yati Kudziweni. Ndipo timacheza ndi mayi Dinala, membala wokhulupirika, wokhazikika wa chipani cha Malawi Congress kuyambira 1958 mpaka na 2019, adakali mu Congress. Mudzakhale pomwepo pamene tidzachezenso. Ndine Ian Nankhuni, ndikuti mwakoma nonse, zikomo.